bono obisi yao niki yabekire elio korora ng'a abantu mbari koimukia richike sa amaboko abo elio gosamba abantu gosikoita abantu libori ria kabere nigoro ya ebinyugwa biri bitancheiri amarua butire ebinyoro naende abagambi babeire bakogosiwa mono ase okwegerera oboengi nabae bamarua aria tancheiri niki mero biriki yabekirwe elio gosiria ebikore biga byokoenga amarua n'oboengi bwa amarua mbia mono. Tubwati, by the way, tigantebe gendegenekere one example keneraise. Kevin, tubwati obozibole ese lijiko lia Kenya wakana no mongino. Yes. Ikiaro wako mongino otoko bwata. Yes. Kala mongino no mwananchi Na bwato bwane bwa and so on. Uzambo mondo ne jebe nkiakora nabo no boiba. Italia egasi yao no koiro muntu ya serikali. Wake report. Serikali deal no muntu yu. Nene ntorazi nye deal no muntu. Estu wairo me report kusiga iga. Ebintu mbali twakore naenda bana injinze ko bapongeza. Ebintu nebinge kusiga iga twatenene by the way asengenja abantu. Una injenga akira baguzimbu ya mono. Baita abantu nabange bamanyete. Abande bali mbale kusima, abande bara banyabiasa rabo nabono bosongoga. Monta ho jondikere text bobisinga. Kendo etenkera segete kerega waziri karage checkingo. Tingo tebionde njina liya abantu bali na tebinga tokenda ujiga nabo twabate nyazole yali kuru maite kale nyazole yali nkuru Isibania yacha yaitiraga Yakobo mpaka Narok yamanya kuru Narok Yakobo nabasigari by the way tingo ngajawa na inji nabasigari yamanya ujugo ba distributed Thika Kiambu and so on abantu bankonyita abanyabiasa babo songo nabantu merite message nga CS ligeri linge gendo kerega na ligeri gali ya police number igana gikwimukinya zole yakorega na ndo boene karuto warite magana ayo otwasangirite bazigari abonsi bikyanda tokababutegazi patano nejera bali boniga tukabeke eseli tukabagambye kina pakasibwa anya banyambia sara babo songo batante bezingena aje komanyira iko abana injingo tutebara magana aya neinde keraba tebire magana aya ngokaratule twa iratwa abantu baminto ntobaze kuira majikeza amokaito tojago saliense. Okay. Namba ibere gende ke Janet yabo ligoro ya ebinyuwa nga abantu baito tuteneti Kisii county alone ko tuteneti abajibu zen 11 emeremo azengenja mangana yokonie ebuza godnyango gali nyali bali mazaba ndo bwata no eno muzigali ito bwate boy probox okonia marua otumeka konia marua mondo nyagazi ya muzi nyonye kagenda tukulichi basukure sandu bakonie buza atoko mubuta tobe ko mondo ndegasi yu mangana yere unabajibu aba bande batene nika Kisii county abande kine kiakera baje kugambwe kina abara bembasa bayo toba butegazi tobe kabantu bande gazi ine renjira yo katuranya ko lenda bantu tukuru emekoneye ya mangana yijibuza no kwa egwa marua na kwa kujibesa abazigari n'abajibu n'abasistant jibu bamenye kuligera liensemo abantu bagusalira ibinyoro n'amaru n'ibintu nebi.